General Manager District Industry Commerce Centre Hamren along JJM alang atengki rurai. West Karbi Anglong Hamren constituency along non hejong kangpupon District Industry and Commerce Centre along Sri Siva Chetri alangli kikimpon JJM alang atengki rurai. Bangso JJM alang atengki lake kedamtang Thangthang achiklo niphai 28 arnisi ingpuponlo. Bonseta contractor abang keklem kesai oi pen ajok thang tomon arve mate ave chikli pusita vangvepin pensi alang atengki rurailo. Laso ateng pulote Karbi Anglong Autonomous Council mate BJP aparty pen development vanlo. Bonseta kuluti abangke avedet asonlo. Lasi tongsekot pen contractor Siva Chetri bangso alang atengki nangselam serak nangji pusi Joint Director Rongpi asangho ahin pen lamthe chepaklangpon. Hamren pen Jonasing Ronghang report, Time News Diphu. Alang atengki kangrai komantu arni pen? Lake pedap 7:30 alom apor alomsi kaheno lake tengki abang. Koson masi labangso ahem kiru longkok? Labang ke chinine, ta mane lang ke papleng bomlo, use bomlo. La-an arni pen ke inauguration det pen laso ahormu ta dop netum use bomlo seta pedap apor ke koposon pen masi methang netum dak quarter alongsi do seta methang ma blast det jalo. Pine tomon kethe, pine lason chikli vang lason ave ma? Lake ave. Ave di. Ave. Pute tangte la kaselam tong kasai oi putong nang puji ma, contractor tong ma pisi puji? Isi ke la pu meme lo, ta mane la-an kecheng arni inauguration det pen ke anta la use bomlo tame thangthalang ta pini abang pedap apor abang lason masi blast detlo ma. Isi langlo pule, pudamlo pulote hala kabonai abang asapo kithir thetchet lason tahai mene. La inaugurate pen pini an ko-an chiklo jon an mar dolo lason? Lake neke February 29 si inauguration kurilo ta pini an ke pini March. Chiklo jon, chiklo jon ansi dola. Contractor amen than? Contractor amen ne chinine. Nangli men? Neli men Monsing Rongpi. Nangli dak kopi asai si arpu si klem? Neli dak GM along junior assistant si klembom. Tangte nangli contractor amen si jar bang kopi kolor hedi? Neli ke mane aji dingwa non hai recently si neli ta posting la. Lasi laso ahem kekim kadokave abang neli abang chinidunde. Lasi ke lahai abang chinine. Abang mane neli akam an abang ke mane Diphu along pensi kai klembomlo. Ahormu abang dak avedet masi. Masi lahai details an abang ke chinidunde. Nangli la junior, nangtum nangli ahin pen kopilo ne laso ahem, lang hem paburai kita nangli kopilo kipu je mane contractor aphan pachini ponji, laso chetai ta. Neli pachini kangtung abang ke jon lon henodak lote ma nelitum ke ladak pensi lang anta use bom nelitum dak quarter anta ladak lang pensi atengki pensi nelitum use bomlo alangsi. Lasi non henodak abang nelitum ke problem detlo. Lasi tongsekot pen laso abang kabonai thuji aphansi choningri thulo contractor aphan ta neli.